Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xaliqê Rehman û Dilovan, Xwedayê ezîztir li dil û can, silavekî germ û ji dil pêşkêşî xizmeta te temaşevanê ezîz û xoştevî ke bernama Nûjînê dikem. Hêvîdar im her cihê lê selamet û serfiraz û serketî be. Heval û hevrêt ezîz û xoştevî di bexşa Koksara Selmasê de ne, qirar em biçine gundê bir serê min, gundê Xoşa Kutbanê ve bernameyekî ciwanê dê pêşkêşî xizmeta we bikin. Berê vê hindê ku geşt û seyrana xwe em dest pê bikin, hevceye bêjin ku her wekî hin jî di zanê de di heştê heyva têrmehê de me hilbijartinekê pêşwextî heye ji ber vê hindê ku Serokkomarê Îslamî ya Îranê Rêzdar Doktor Reîsî û hevrêt vi şehîd bûn, intixabata hilbijartin Kêmekî zûtir bi cî hat ve qirar e heştê heyva tîrmehê de intixabata hilbijartin bi cî bêtin. Ve'dê me ve ezîza li roja heştê tîrmehê bo cîhînana hilbijartinê û hevîdar im ku em hemû pê şirkatiya xwe di ser sindoqê di re'yê careka dîtir emeydariya xwe bo nizama xwe bo inqilaba xwe ve bo Reîscumhurê şehîde xwe nûşa bidin. Gel geşt û seyrana vê carê em e hevrê bin. Temaşevanê ezîz û xoştevî di bexşa Kosara Selmasê de ne li xizmet cenab Ayê Heqîqî bexşdarê bexşa Kosara Selmasê. Ve dîsa di gundekî nû û taze û dîsa jî di heynê cîhatina gelale û projeyê davedaniyê di gunda de. Ez berê her tiştekî silavê awayê heqîqî dikem awayê heqîqî ehwalê we çawa ne baş înşallah. Bismillahirrahmanirrahim Ez xêrhatine dibêjim ev e şiko em baş in înşallah hûn jî baş bin. Selamet be înşallah. Awayê heqîqî elhamdulillah dîsa em dibînin ku proje û gelalê davedaniyê di gunda de wê birêve diçin ve îroke jî em di gundê Kutbanê de ne. Belê, her wekî hûn dibînin gundê Kutbanê ku merkeza bexşa Kûsarê ye jî yek ji wan heşt gundan e ku îsal tê bîn asfalt kirinê. Kutban dest destpêka wan projeyê me bû. Projeya avadaniyê ku em nêzîk 5500 metrelê asfaltê te lê danê ve zîrsazî û amadesaziya wê zehmeta dê hiyar û şora û beşdarî bûye ve edarerê jî gele hemkariya me kir. Asfalt jî ez mehele qîrê rayganê bunyad mesken e. Ku ala ay Mühendis Ceferî jî tê malheq bitin ez teşekkuyekê hemiya dikem mexsusen dêhyar ve şûra gele zehmet kişine ve gund da ve bunyad meskenê ve edare rah ku bû sebeb ew proje ve hûn dibînin behsa asfaltê meabir hate encamdanê şika gund gundeke berxwerdar e goza wê heye awa wê heye ve asfalta meabir jî hate lêdanê ve bananê merkezê bexşe jî ku înşallah ala bo ayendê jî hindek bername hene ege bîne cî tê gund toseeke baş peyda ketin. Fikir kem li sala 1403 de ve xebatê xwe dest pê kirine tenê kutban nebî cihê keş ve şol kiriye de. Belê heşt gundê me behsa asfaltê ne der hala amadesazî ne heşt gund têbîne asfaltkirinê. Cida proje asfaltê behsa rêya de jî me he xwe bananê bexşdarî ba tecrübin ke wezîfa me nezaretî ye ve zêde icrayî nîne dîsa jî em xwe varide qismeta icrayî jî bûne. Gundê me hebûn berazî Cemalabad ku 12 kîlometre ya xakî hebû na mesîlê de bû na lêmiştê de bû cihê wê. Me îna bo rêyek lê da ve kîlometre ku 800 me rêyeke kamilen cida cayguzin lê da. Cida vê behsa projeyê awê me hebûn. Hala cenabê te jî şahid bûyî awa dêge awa Beharabadê hate awa kêşikirinê îsal jî gerdiyanê ez bijim ve guzarişî lê girtibû. Gerdiyanê Î û pompayê kirîn ve îşala vê heftê tê nes bîtin ve cemaet berxwerdar bîtin. Temrabadê ûn çûbûn ve guzariş girtibû muşkila awê hebû. Temrabad ji şik biya wê hate lêdanê ve lûlekişiya wê niha encam dibîtin. Cida wê heşt projê me yê dî jî awê hene cida wan gundane ve projê asfalta gunda jî hene. Projê gazkêşî jî 23 gundê me de niha berdewam in ve gazkêşî tê tekirinê. Gundê Kozereşê înşallah şayed nehayet heta du hefteyê dî tê bigehîte eftitahê behreberdariyê. Şika hala behsa abadanî ve umranê de proje gelek pêş baş ve diçin. Înşallah behsa meîşetê jî em bişên xidmeta ehalî de bin. Behsa bazarçiya gumrika Kozereşê bi cid dewlet pêgir e. Hala Xuda rehmetê Reis Cumhurî şehîd biketin ku xidmeta bexşa mehrûm ve gundê mehrûm oleviyete vebû ve şükür jî ew ne waqean heme yadigar ve mundigarî vine. Xuda rehmetê vê ve mecmua ku hatine şehîdkirinê biketin ve em hêvîne ku ew proje ve rêya vê şehîde umîde edame hebîtin ve berdewam bîtin. Belê teşekkür dikem oy heyxî eger cezo te bê em biçin nav gund dûrekî dîtin. Belê em serdanekê bikin gund. Oy dêhiya jî em gel biçin baxwin inşallah. Belê em xidmeta we dane gund pê asfaltê esen kamilen ferq kiriye gelek xweş bûye em mubarekê cemaeta wê bîtin inşallah ku lê hişa be. İnşallah inşallah kerem kerem. Temaşevanê dayîz û xoştewî di gundê Xûşe Kutbanê de ne. Elhamdulillah kûçe û kolanê tu asfalt bûne. Em xizmet cenaba yê mühendis Cehferî de ne. Mudîrê Bunyad Mesken Şehristan Selmas. Ay mühendis ehwaltun خوبه انشالله سلامتید. ممنون سپاسگزارم خیلی خوش اومدید. سلامت باشید. امروز تو روستای کتبان دقیقا چه فعالیت انجام شده در خصوص آسفالت محله ها و روستا؟ عرض کنم خدمتتون امسال ما روستای کتبان به همراه 8 روستای دیگه هم اجرای طرح هادی داریم هم اجرای آسفالت مشارکتی معابر با همکاری و مشارکت دهیاری. تو روستای کتبان دهیار محترم حدود 5500 متر از معابر روستا را زیرسازش آماده کرده. بنیاد مسکنم کارهای پیمانکاری قضیه رو عقد قرارداد کرده با پیمانکار و الان همونطور که مشاهده می‌کنید 5500 متر از معابر روستا آسفالت میشه. آقای مهندس کارهای عمرانی که در روستاها انجام میشه مخصوصا در بخش‌های محروم و بخش کوهسار چه تاثیر رو روی مردم داره؟ مستحضر هستی که بنیاد مسکن فعالیت‌های مختلفی را تو روستاها و انجام میده، خدمات مختلف و متنوعی مثل پرداخت تسهیلات مسکن روستایی، اجرای طرح‌های هادی، تهیه نقشه‌های هادی، واگذاری زمین، واگذاری سند، اینها تماما فعالیت‌هایی هستند که مرتبط با بخش روستایی هستند. تمام این فعالیت‌ها در راستای رفاه و آبادانی روستاها و تشویق مردم به موندگاری در روستا و تثبیت جمعیت در روستاها انجام میشه. آقای مهندس، با آقای مهندس حقیقی که صحبت می‌کردیم ظاهراً بنیاد مسکن وام‌های بسیار خوبی هم به روستایی‌ها میده. این مقدار در مورد این وام‌ها توضیح میدید و اینکه مردم چجوری می‌تونن این وام‌ها رو دریافت بکنن؟ عرض کنم یکی از مهمترین و اساسی ترین کارهایی که در راستای بهسازی و نوسازی بافت‌های فرسوده مساکن روستایی در حال حاضر با مصوبه دولت محترم انجام میشه پرداخت تسهیلات مسکن روستایی است. امسال بر اساس مصوبه هیئت محترم وزیران مبلغ این تسهیلات 350 میلیون تومان با کارمزد 5% که با معرفی بنیاد مسکن و مشارکت بانک ها این تسهیلات به روستاییان پرداخت میشه. آقای حقیقی هر وکی زانه جبر او رودا و دلتازین و نخوش کو ده ولات مده قومی و سرکومار و تاقم حفری در رودا وکی ده هات نشهید کردن هل بجارتنه که پیش وقتی مه هگه ده 8 هیوا تیر مه فکر کم درسته جماعت ما یا بخش کوسار آمادنه و پیش یا گرم و گر لوی انتخابات هل بجارتنه؟ بله درستی ده حالا از دیسا جی سرخوشی جی همه خلکی یعنی دبیجم درستی ده بیاره که گلک نخوش بو و جماعت بخش کوسر جی وک همو جماعت یعنی گلک غمگین بو حقا مراسم فاتح خوانی مراسم ترحیم اخسنری گلک گنده مدا مراسم گلک به بشتری جماعت گلک پیکاتن و انتخابات جی هل بجرتن جی که ده 8 تیر مه دوه انتخابات پیش تج 11 اسفند دا جماعت ما گلک باش بشتر ببو 11% افزایش مشارکت ما به نسبت سال پیش تا بو از هوید کم کدی سر جماعت بشتر بیتن و د سرنوشت خود سهیم بن درستی دا پوست سر کومری پوست که مازن و گرنگه و ام هوید کم که جماعت بشتر بیتن و ریا سید محروم سید محرومان بو رئیس جمهور شهید کو توی سعی ابو کو مناطق محروم خدمات بدتی دا ادامه هبیتن انشالله. ممنونم. بله تماشاگران عزیز خوشروی هم در برنامه نوژین خدمت و دانم جناب آقای. Heqîqî û taxima hevrê ev bispêne Xwedayê mezin û dilovan û gel dêhyar û şora bişne nav gund. Aya xê geşûla yan ewe nebîtin. A memnûn im ez qurbana başê. Ağayê Emîr Ebdowî dêhyarê gundê Kutbanê. Belê. Te baş inşallah. Teşekkür dikim qurbana te ayê Semedzade û gelê xêr و زحمت کشایه بالاخره اون هاتنه مرکز و بخش کوهساری گوندی کتبانی. تقریبا این سال 2 سال از ویده دهیارم و 2 سالانه بحث و بهسازی و معابر بویه. حالا اونی نوی آسفالتی بویه. خدای ما یعنی همکاری و شورا و محبت یعنی همکاری آقای بخشدار گلمکی خدای گلی زیده بیه. شکل نتیجه دام از سازی خو آماده که اول وقت اولین گنده که آسفالت دبه. پشت اینکه بحث 13,000 متر مربع ها بنیاد مسکنی مرا آماده که یه آماده تفکیک و واگذاری به جاهل و او همان سه فرزندی هیا او اینا یعنی تحویل بدن. یکی بحث او ورزشگاه که 5400 متر مربع دیسا عادی پیشتش مشخص بود. مع واگذار اداره ورزش جوانانی که میدا خودی اوجی تامین اعتبار دبه. یعنی وان چند روزانه انشالله جواب بایجی به پشتیوانه یعنی سند زمین های زراعی محبیه که یعنی گوتم گو الزامیه که سنددار بن. اولا شکوی روزی او نماینده جهاد کشاورزی مربوط اسناد رسمی دبن تا ثبت اسناد هاتم نویده. دوبه نحوی دو دنه سند ما آماده که مرحله اولیه دوبه 6 تنی دنی ده حالا در حال آماده سازی نه انشالله. یعنی کلا زمین ما امید خودی به مدت یعنی تقریبا اینا کش هی کردنی آماده نه که سند وانه جی پشتی مدارک تکمیل بن گوتن ده هیوار انشالله تحویل جماعتی بدن. انشالله. قربان گوندم که شورای گوندی توی. بله. نوی تبخیر. زیاد اسماعیل. آقای اسماعیلی و دورید شورا بی؟ بله. یا پیشش شورا؟ نه خیلی دویدم. وی دوری بی. بله. آقای اسماعیلی گوندی من هی کدوان شماله. حدود هشتی مالیه 6 مال گنده دو. گنده دو 20 مال شاید. خب اوید که بو شهر دانم و گند مگه گند خوشه مرکز بخشه. والله گلش بونا اشتقالی. آها. با شو بشولی. شولی بشولی. درسته. هندک شهر که انشاءالله یه بونو مدرسه و فلان هنک چون اوجی هن جاهلی وان فکر رگب ما عردت که شورا گوته تفکیک کن و جی هبیتن دیار گوته. بله هکی و مکی بخوا بس نپیا دیوانا چی کرد. او انشاءالله ها هیدو هیدو که انشاءالله. تکتون بله. انشاءالله. امکانات مکی ها ندی هر کسیش بی هی بی. هم گره گندت منطقه کوسار دیگرین شاید که همیشه گازنده و قصید که گنج لاویت مهنه اوه که اشتغال شول کیمه هم آو چون منطقه دا کیمه هم جی کشاورزی کیمه. بله نکو الحمدلله گند گله خوش بونه. بله او امکانات که گنده ده همون شهر ده ها بین ها گنده ده شنه. درسته. او برق گاز هاتش امکانات مهیا شکر اسوات و مشهبیه فقط مشکل ما کش که اشتغال هرجی انشالله انشالله با... او جنده برنامه بیت داناندن که لو جحیل امیدوار بن بمانه. بله انشالله. آقا تشکر کم همیشه ناگنده زیادت بگره. کم که عبد کم که خوش. سلام علیکم. علیکم السلام. خاله در حالی در چوانه؟ سلامتی قربانت. فکر کم نویاته. بله. خدا انشالله به سلامت. خدا امت. نو چی که؟ دلسان. دلسان. بله. دلسان کیف ده باشه؟ دلسان عجیبه خدا ما گودی ما رفتیم دیگه. سلامت. نیوج ماشاءالله گله شینه. حالا نیشینن. معمولا اگر بچوک ایمیش بی نیوی کاکله. بله. راسته. بله. ده باشه انشالله سلامت. سلامتی قربانت سلامت. ده ها نیوی ده یه قسم کشک حوالی داتن. نخم دخم گل حالی ده. بابا چو ایرقی. چون سشوله. بله. خدا انشالله سلامت. ترازی برحمت و کتاب خودش ترازی. گنده دو اگه شول نبی چت نده. بله. حالا گل جاهل و شول مجبور میشه. بله. ایولا مجبین زحیل. خدا ربی حچی جهه حفظ کرد به خودش پاریس ترازی انشالله. برحمت و کتاب. چند هویه؟ نه. نه. بله. ولی چتن نشد دور بابی خوبی ده. بله. حتی نه او هیون هی. نه تنیه. او تنیه خدا انشالله سلامت. خدا راضی به. گندی بعد با جوحی محیل هوا هشول کیمه. بله نالا شول کیمه هچنا ایراقی چنا تیکو. ملکوتش کیمه از بیجم چاندنی. بله. عاد کیمه دو. بله کیمه عادی من. بله. آه گیاجی. نگی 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 خب مچ نگی یه بعد یه گوید کنیه. ده باشه خوش کن شول امرتن نه. دست نشه. خواهش من چاکی خوش. سلامت بش الله ممنونم. خدا حافظ. نگی نگی. دل سال نگی خدا حافظ خدا حافظ. سلام علیکم. احوالت چانه باشه تشکری. نو تقوی قربان. نام ابراهیم. ابراهیم خطی کتبانیت. بله. خدا ان شاء الله سلامتی بیاد. خدا راضی بی. چمارا کتبان آمد. تقریبا بگه دو به شیش مالی های. شیش مالی های. بله. شکر امیرو که آتان ریکه کوچه و کلان اسوات کن. بله دهن لیدانه. کلا خوش بر الحمدلله. پاییز دا سر راست که دهن لیدانه. نختی نه دیلا نگوی زودتر لیدانه. درست. البته خوش وقت که باش منو. بله. هواش گرمه دی اسفالت باد بزن. بله بله. کوچه و کلان که به اسفالت بن خوش بید گنده. بله و آدانیه دا. همه در جی اسوا جی او جی امکانات دیده همی خوشد. درسته. چه شهر چه گند. چه تاثیر است روحیا گندی ها وقتی که گند خوش بید. والله روحیا گله که. درست. ولی آدانیه مثلا چی تیلی دارین تا خدای کسا خوشه. بعد بیت سبب جماعت که امتج مال بت شهره. بله با. والله جماعت شهر از بگیم چونه شهر شهر تاب ناکن اکثر لیانه. اکثر گنده بله با. ادی خدای اوکی خوش ویژ استوات تاجی گاز هیا او هیا برق هیا هم هم کانال لیه هیا. باز نوش دونینه. نه شهر هیا و چه شهر ده تا شهر ده چه. نه نه هیچ دونینه فکرم 10 دقیقه تا دیگه. نه ای والله چه تا 10 دقیقه نوکش. شدی باشه ای والله چه حتی حساب کنه خود سرموس خیابان اگه حتی خیابان که هن ترافیک حتی 10 دقیقه نه ای خودی لا هم دینی چمرانی آدنی لیا یاد بود حتی سالمندانی یاد بود حتی کدبانی اده دیه کدبانی یا 10 دقیقه چوه که گیت تی کدبانی. برای که ترافیک چنین بله بله راست او خدا انشالله سلامتی بدهد انشالله روز به روز خوشتر بیام گلا که خوش بود من گل تقصه که زحمت کشید از سویدارم که گنده و روز به روز خوشتر بیاد تشکر قربان تن تشکر کم قربان شد یلا خیر. سلام علیکم خالتم. سلام سستی. احوال در چند باشه؟ سلام رحمه بابی تا نوی خوشکام بخیر؟ زلیخا. خوشکام زلیخا اصیتا تکی دی؟ از هست پیشیمه. هست پیشم ایره لوسه؟ بله. چند ساله تیره؟ 24 ساله. 24 ساله. بله. ایره خوشه هست پیشه؟ خودی دینو کی دی بی اده خوشه دی. ایره هم مالا ده. بله دی مالا من اده خوشه. مالا میرو کنگور علی همو خاندان خوش ده. بله کی دی مالا میرو بی دی بی اده خوشه. خدا انشالله همیشه دل خوشی بده. تراضی به رحمت. مالخی چه لکید کردن؟ کشاورز. بله نه اونجا او گویی آب ده. نه اونجا. بله. ده مال شول عملات کی؟ والله دور خودم ته پاز خودم کم. پاز خودم. بله. بیرمیر به هنه یا نه؟ چی؟ بیر به هنه زوزان. بله هنه. نه پازی میگه موجی ای سالا که امریکی زوزان از شموی دی بله. ده ایره دشه بودوت نه ایری؟ بله ویده. هم جت دوشه؟ والله یو دسی روش هیا. دسی روش هفته یکیه. هفته یکی. ها جایی که دوشن دو؟ بله. نه بیا دو جا خود. نه هلا نه هوتیا دانا فعلا صبح حتی صبح دوشم پشتنی و هلا نه هوتیا بی. نه هوتیا بی. بله. چون نباشه ای سال وضعیت. ای ولای صبح باشه چه خوشه پاز جندیه. چند سالی تنه؟ سه خلامی تنه. خدا انشالله بوده سلامت که یا ربی عزیزیت منن. معظم بونه یا نه؟ بله معظم جنانه. یعنی تا اینا نبود دعا کیه؟ نه خیم دعا نکرد. چه بو کنی نه؟ خی نه بو خاصی الان. نه خی نه خاصی. اجا تده بخاصی تده بشه. بکن و هب کن و هب کن لپا دی برشن و پیون. بله. خوشیان امتحان که اوش دی بسارم بشن خوزی خاصی نبانا بکن دلی خوب بان. بی هم نخوازن. والا. چته نخواتی؟ ای خودی الان بی هم نخوازه هر جاهل بون خوشه. اجا باشه آخه کوش که والا جاهل فقیر و نحق نینه کوش خرج زیده گیانه. بله خرج گیانه بله بله. ایلو خرج. همچه کن سوکن خرج. خرجی نه هر گرانه سوک نه می‌بره. من کوش که میرو کیمتر بخوزیتن. هر روزه که ها بینه نه. ای خودی سلامتی بده هر روزه که ها بینه. سال گزی وایس ده بسر بیت اصلا هیچ که. بله. چای چنینه. ای لو چوره چنه بله. آخه بیشم بالاخره بین یک هایی تر کته میشه بکلو تر ببینه. خودی جای نه. زمان کره کنه. کاری باش من بکده بوست کاری باش نه من بکنه بوست. Ew se kurikine. Bes se kurikine. Ey xwedî se kurik. Xwe het bêjin jinî berê wan dene rexê dike. Nexê se kurikane. Kurî baş min bû keç baş in. Bes ew moa se kurik. Ey xwedî moa se kurik. Ew mesele muhim e. Ey wala me. Xuda inşallah selametî bide. Tişte Destê te neyêşî te. Destê min se çay. Xuda inşallah hemişe keyfxweşî bide. Şûle emre te nî xwişka min. Xuda selamet inşallah. Memnûnim. Selamet inşallah. Xuda hafiz, Xuda hafiz, Xuda hafiz. Delal heyran dibê çiya bilind in de lo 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 ez te nabînim lê bilind tayê Keçkê dînê delal bêje buhar e bi heyv û roja min şelê tîne Ez ewdalê Xwedê çi bikim bêje buhara bi rengîn e delê yeman Felekê bêje yeman bêbextê bêje yeman Dinya min ra bûye kal û zeman Ez ewdalê Xwedê bêje min ra bûye buhar e. Keçikê lê derênên çiya bilind e bilekîne sarê dilê min sar û man xirabê bêje wez ewdalê Xwedê te bime diyarekê Diyarê bilind tu bêje ez ê çi bikim te nabînim bilindtayê heylê dilê yeman felekê yeman bêbextê te der û canê dilê min helan aylê dilê aqlê felek çîne zalim bêbext bêje ez te nabînim emro ez girtî me lê saro tenê te nabînim bilindtayê Felek lê çîne zalim bêbextey na serê min re benê Xwedê te wez kirim kal li dinyayê Hey lê bêbext yeman felek yeman çîne zalim Ax ewdal hey lo dilo yeman dilo yeman dilo yeman bêbext çîne lê zalim tu bi Xwedê tu bêje emrê min giran e Te der û canê dilê min helan te weza dalê Xwedê îsal ki me sar û peyayê tu nê mal xirabê Belkî bimirim dinyayê te nebînim ax lê delal canê bêje çi bikim kulê dilê min giran in Ax lê çare lê nabe felek çîne zalim delê yeman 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 Felekê lê çîne bêje bêbext Ez te ra dibêjim emrê giran lê neke dilê min re benê Xwedê ê heylo dilo yeman dilo. Te sehet bit inşallah. Xweda ji te razî be. Te bixêr. Navê min Yasîn e. Yasîn laja te dixwin gela emr û temen tîna ber çûwê mir tu cahil e elhamdulillah şükra Xwedê. Xwedê çikin ya kule de dane dîjim. Xweda inşallah Xweda ji te razî be. Teşekkür ederim. Îca min dil ez biçim gel kolekî me baxim ku fikem emri da teqriben menteqî da yekê li wan ridên spêd mezin bê. Belê belê Hemî o maste Hemîd e navê Hemîd e belê. Tê başe kone ez gel xwe Hemîd baxim. Xalê me ehwalê te çawa ne? Xalê min xweş e Xweda ji te razî be. Navê te bixêr. Hemîd. Xalê Hemîd çend sal emrê te? Xwedê nehêdî bihûye. Fikê ke menteqî dayikê ridin spîya te be. Belê. Menteqî dayikê ridin spîya tî. Xwedê yê vê minteqê de bi gundî min ziyadtir çike nebûye. Rast e. Te nehvê sal çand derbas kiriye? Xwedê me xweş derbas kiriye. Te razî yan ne? Belê em razî ne Xwedê. Te hez dike tu cahîl bo cahîlî? Ey Xweda ji te razî be. Bêjim te hez dike cahîlî cahîl boy? Na. Bo? Ez cahîl nabim. Eger tu cahîlî cahîl bo te çi? Ne insan ku pîr bû cahîl nabe. Ku pîr bû çetin e. Ez Xwedê. Dibî qedrê bizan tê wane? Belê. Tiştey mo dilê te da nehvê salane? Belê. Tiştey mo dilê te wa nehvê salane? Xwedê çi nema dilê min. Dariya xoz dara xoziya berê nade. Heya berê xweş bû. Berê xweş bû. Ey. Heta Berê şerbe adab hebû. Niha çi nîne? Niha çi nîne. Heta te xwe nas kir te emrê xwe xilas kir? Ey min nas kir. Gera zû çû nehvê. Ey wala. Me xwe me xweş derbas kir do zemanê me şem edeb hebû. Niha şem edeb çi nîne. Te zanî mezin piçkayî bey hebû. Niha mezin piçkayî çi nîne. Rast e rast. Ey niha cahil xeberê mezina nake. Rast e rast. Te got mezin yê berê ne. Hema mezin bibe pêşî nabî mirov. Belê ensanî ku mezin bû bêqedê dibe. Vî zamanê. Vî zamanê. Ey vî zamanê. Zamanê berê mezin qedrê wan hebû. Xwe mişkil zamanê de nîne mişkil mirov de we. Cano. Zaman he zaman e cemaet xirab bûye. Erê me berê nanê ceh dixwar. Rast e. Me nanê kurore dixwar em şikurdar bû. Rast e. Niha cemaet hind dixwatin se birinc û goştê birinc dixwat. Dîsa ne şukur e. Ne şukur e. Erê wala. Heve hej lê têda xuda çiyat bîne befê ser boyîne. Belê. Seyed bîne şaşkê ji lê dialîne. Cano. Bêjim xuda çiyat bîne befê ser boyîne da. Erê wala. Xuda ji dûre ji visalî hatiye. Ew salî hatiye. Belê. Eger tu qiseyekî biçe bo gencila tê çi bêje? Çi bêjim ez xwe? Tu axatinekî biçe bo cahîla tê çi bêje? Axatina te bo cahîla çi ke? Çi çi gûna min çînîne. Bije goh xwe nadene min. Çi gûna min çînîne. Cahil goh xwe nadene. Erê nadene. Ji madem ku goh xwe nedane min mirov çi qisa nabêjî te. Ne xwedê. Ema qedrê emrê xwe bizanî baş e. Serê te ezîz e. Ew kelîma niha mezin bêje piçûk qebûl nakin. Qebûl nakin. Erê wala. Xweda înşallah dilxweşiyê bide îmanê nebetin ya Rebî. Xweda ji te razî be. Te çi dixwaze li Xwedê Teala? Rehma bavê te. Te li Xwedê Teala çi dixwaze? Ez îmamê dixwazim. Îmanê. Erê. Xweda înşallah îmanê nebe. Ez îmamê dixwazim. Temamê zamanê me ji tevayê. Xweda înşallah te şola emre nîne. Ey Xweda te selamet. Xweda hafizê îmanê bî. Xêr selamet. Xweda ta işi. Te şola îmanê nîne? Ez qubûna te. Xweda hafizê te bî. Xweda hafiz înşallah. Xweda hafiz. Xweda hafiz. Xweda hafiz. و حتانی برنامه که دیتر دست بین خدای مسن و به حوال مالا و آوا بمینن خیر و سلامت.